Hello, hello. Tuni worship music tumte, musician ten i theih ding a thupi mahmah pawlkhat gen nuam ing. Number khatna bang thupi hiam cih leh i pianthak loh phamawh hi maw, worship music tumte. Inah ei pen Pasian min phat ding, ei zong pen music tum i hih zenzen hanginah i music tum na tawh Pasian a phat a bia i hih maninah ei mahmah i pianthak kul hi cih a masa penpen gen nuam hang. A nihna ciang bang hiam cih leh musician hi i hih maninah i worship makaite, mate, a makai pen i thu i man kul maw. Aman bang deih hiam, ama deihna ngai masa hamtang ding. Aman a la a sak ding dan koici dan deih hiam, ama gen dan ngaihsak ding hi hang. Khatvei tak ciang en ngai masa lo-in ei tum nop dan kitum kha thei maw. Tua hi lo zaw dinah worship makai ding nu, makai ding pan koici dan a la sa nuam hiam cih pen i ngaihsak phot ding thupi mahmah hi. Tua cianah a thumna bang hiam cih leh a la thei ding, tua paninah a chord zong thei ding, a khite, guitar tum hi leh zong, keyboard tum hi leh zong, i tum peuhpeuh pen a paidan thei ding. Tua pan a la pen zong verse bangzah om a, chorus bangzah om cih teng peuhmah pen i la taih ma zong i theih kholh ding a thupi mahmah maw. A lina bang thupi hiam cih leh nang pen music tum bek hi lo, nang zong a worship mah, worship biakna a pia mah na hih lam pen na mangngilh loh ding thupi. Nang zong Pasian phatpih in, nang zong Pasian biakpih in. Tua hi leh na biakpihna mi hong mute khat le nih ahi zong nang tungtawn mi tampi in tha ngah bek lam lo, nang mahmah in hamphatna ngah ding hi teh cih zong gen nuam lai hang. Tua ahih maninah a banah a ngana bang gen nuam hiam cih leh i pumpi i lungsim siangtho ding thupi hi. Inah tep le muam tawh pumpi min nitsakna ahi zong a tuamtuamte khempeuh i neih khak le zong tuate pen a manlangah i lakkhiat ding bang hiam cih leh Pasian min phatna biakpiakna sungah makaite bek hi masa lo, backup-te bek hi masa lo, ei musician ngiatte pen a makaite thupi zah mah, backup-te thupi zah mah a thupi manin a siangtho Pasian i biakna sungah i pumpi lungsim i ngaihsun a i siangthosak ding zong thupi mahmah hi. Tua tak cianginah a gukna nisiminah i la ngaihte i kisittel ding thupi hi. Gentehna banginah la na ngaih takteh bang la nam ngai na hiam? Zawl la vive ngai, ahih kei leh rock la vive ngai, hip hop la, tuate hoih lo hi ka cihna hi lo inah praise and worship music a tum khat a din tuate pen ei a dinginah phattuamna hong pia het lo banah Kha Siangtho i sathau nana pen hong neisak lo hi maw. Tua ahih maninah a hih theih nak leh i la ngaihte hoihtakin kidawmin, i music ngaihte hoihtakin kidawmin, inn paninah music a tuampi tumtum a dang khat ngaingai in, a nipi nisim worship i tum pong pen bangci ding hia, Pasian in na a sep ding zah sem thei lo maw. Tua ahih maninah i la ngaihte, i music tumte pen zong i kidop mahmah ding, tua pen i pilvang ngiat ding zong thupi mahmah lai hi. I omna tek le i pawlpi kim tekah hih teng sung pan i zat theih ding tampi tak om ahih maninah, hanciam inah i kipuahphat dingte i kipuahphat theih ding Topan mimal kim thupha hong hisak henla hong ompih ngiat ta hen.